ХӀай зуламхо, бехк боцу нах ма хьийзаделахь. Хьо Деле верзан ца волу хьуна, хӀай зуламхо. يا حي يا قيوم. ХӀай зуламхо, Ӏа шен зулам динчо хьайн доӀа дарх кхералахь. Цо хьайн доӀа дарх кхералахь. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шен зулам хилла волу стаг, оцу дуьнен чохь АллахӀе доӀа дича, цуьнан доӀа мархашка хьалдолуш ду. ТӀаккха АллахӀ Дала цуьнга олу: «ХӀай шен лай, шен возалло, шен сийлалло, ша хьо гӀо ца деш вуьтур ма вац, зим Ӏийна гӀо дина». ХӀай зуламхо, нагахь санна шен зулам динарг дика стаг хилахь, и бусулба стаг хилахь, цо хьайн доӀа дича хаалахь, хьо АллахӀ Дала хӀаллаквер вуй. Нагахь санна и зуламхо лахь, кху дуьнен чохь шен чӀир эцне хьалха и зуламхо лахь, къематдийнахь шен зулам хилла болу нах хьалабогӀур бу-кх цуьнца цхьаьна. ХӀай везан Дела, кху дуьнен чохь со Ӏехийнера хьуна, дуьнен чохь со кхо хьийзийнера хьуна, дуьнен чохь кхо суна тӀехь лоцург дийцинера хьуна, сан даьхни диънера хьуна, суна тӀехь гӀийбаташ динера хьуна, бехк боцуш со чулилхинера хьуна, бехк боцуш кхо суна тӀом кхеттийтинера хьуна. ХӀай зуламхо, хьо АллахӀан дуьхьал дӀахӀоьттича цу дийнахь хӀун эр ду те? ХӀай зуламхо, нуьцкъалле да волчу АллахӀан дуьхьал дӀахӀоьттина Ӏайн къамел дан деш хилар диц ма делахь. Дала Къуръан чохь аьлла, къематдийнахь хӀора дегӀанна кху дуьнен чохь цо йина Ӏамалца бекхам бер бу. ХӀай зуламхо, кхералахь. تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم.